Mis padres me dejaron en la estación de tren de Granada como si fuera un chiste de mal gusto, gritando que no era lo suficientemente hombre para ser su hijo. El sol de la Alhambra quemaba mi piel mientras el tren se alejaba, llevándose no solo a ellos, sino el último hilo de dignidad que me quedaba. Y en ese vacío, juré que si el mundo me rechazaba por amar a quien amaba, lo haría arder desde dentro, sin piedad. La estación de Granada bullía de vida esa tarde de verano. Un caos de mochilas raídas, vendedores ambulantes ofreciendo abanicos de encaje y el eco distante de un flamenco que alguien tarareaba en un bar cercano. Yo, Javier, 23 años y un corazón hecho trizas. Me quedé allí plantado, con la mochila al hombro y el teléfono vibrando en el bolsillo como un pulso ajeno. Mis padres habían llegado esa mañana desde Sevilla, supuestamente para arreglar las cosas. Pero todo había sido una farsa. Eres una vergüenza, me había dicho mi padre, Antonio el mayor, con esa voz ronca de fumador empedernido, mientras mi madre asentía, los labios apretados como si yo fuera una mancha en su tapiz familiar perfecto. Habían descubierto las fotos en mi teléfono, yo besando a un chico en una fiesta de la universidad. Y en lugar de hablar, optaron por el teatro cruel, fingir que íbamos a un viaje familiar y abandonarme allí, como a un perro callejero. No era la primera vez que sentía el peso de su rechazo, pero esta era la gota que colmaba el vaso. Crecí en un barrio obrero de Sevilla, donde los hombres eran toros en la plaza y las mujeres, guardianas silenciosas del honor. Mi padre, un mecánico de manos callosas, siempre me empujaba a los deportes, a las juergas con los amigos, a ser hombre de verdad. Pero yo nunca encajé. Desde niño, prefería dibujar en secreto paisajes de la Giralda al atardecer que patear un balón en el polvo. ¿Y cuándo? A los 17. Admití en voz baja que me gustaban los chicos. El silencio que siguió fue peor que cualquier grito. Es una fase, decían ellos, arrastrándome a misas en la catedral y a cenas con primos machistas que bromeaban sobre maricones. Pero no era una fase. Era yo, Javier, el que se ahogaba en su propia piel. Me senté en un banco de madera astillada, el sol filtrándose a través de las hojas de un olivo cercano. Y saqué el teléfono. Mensajes de amigos de la uni en Madrid, preguntando por qué no había subido stories de las vacaciones. Familia complicada, respondí, mintiendo como siempre. La verdad era que no tenía a nadie. Mis abuelos habían muerto jóvenes. Y mis tíos, todos dispersos por Andalucía, me veían como el rarito de la familia. El rechazo no era solo verbal, era una erosión lenta, como el viento sobre las rocas de las Alpujarras. Cada cena familiar era una batalla, mi padre contando anécdotas de ligues juveniles, mi madre lanzando indirectas sobre el encontrar una buena chica. Yo sonreía, tragaba el nudo en la garganta y me escapaba al baño para llorar en silencio, el espejo reflejando un rostro que odiaba por no ser el que ellos querían. Pero en Granada, esa ciudad de palacios rojizos y secretos moriscos, algo cambió. Caminé sin rumbo por las calles empedradas del Albaicín, el barrio árabe que trepa la colina como una serpiente dormida. El aroma a jazmín y a tajine flotaba en el aire, mezclado con el humo de los narguiles en las teterías. Me detuve en una plaza pequeña, donde un grupo de turistas sacaba fotos a la fachada de una casa blanca con bugambillas cayendo como lágrimas púrpuras. Allí, apoyado contra una fuente seca,
Lo vi por primera vez, Antonio. No el de mi padre, sino este Antonio. De ojos negros como el azabache y una sonrisa que cortaba el aliento. Llevaba una camisa de lino arremangada, revelando tatuajes de rosas espinosas en los antebrazos. Y fumaba un cigarrillo con esa despreocupación andaluza que hace que el mundo parezca un tablao de flamenco. Perdido. Guapo. Me dijo. Con un acento granadino puro, arrastrando las eses como miel caliente. Me tendió un cigarrillo. Y por un segundo, olvidé el abandono. Hablamos esa tarde entera. Él era pintor, restaurador de azulejos en la Alhambra. 30 años y una vida de amores rotos a cuestas. Granada te come el alma si no la devoras primero, me confesó. Mientras compartíamos una jarra de tinto de verano en un bar con vistas al Sacromonte. No le conté todo. Solo lo suficiente, una familia que no entendía. Un secreto que me asfixiaba. Él asintió. Como si lo supiera de memoria. Aquí. En esta ciudad de moros y cristianos. El amor siempre ha sido un pecado dulce. Esa noche. Me invitó a su taller en el Realejo. Un sótano lleno de pigmentos y lienzos a medio pintar. Dormimos juntos por primera vez allí. Entre el olor a trementina y el eco de una guitarra lejana. Sus manos eran firmes, pero tiernas, trazando mapas en mi espalda como si quisiera borrar las cicatrices invisibles. Los días siguientes fueron un bálsamo. Antonio me mostró Granada desde sus entrañas, las cuevas del Sacromonte donde los gitanos bailan sevillanas al amanecer. El Generalife con sus jardines que susurran promesas de eternidad. Me enseñó a cocinar gazpacho en su cocina diminuta, riendo cuando le salpicaba tomate en la cara. Eres un desastre. Pero el mío, decía. Y por primera vez, creí que podía ser suficiente. Pero el idilio era frágil. Como un azulejo agrietado. Cada noche, cuando él dormía, yo revisaba el teléfono, mensajes de mi madre fingiendo preocupación. ¿Dónde estás? ¿Hijo? Vuelve a casa. Y silencios de mi padre que dolían más que las palabras. Llamé una vez. Desde un locutorio en la Plaza Nueva. El corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Papá. Por favor. Supliqué. Su respuesta fue un bufido: vuelve cuando seas hombre de verdad. No un maricón que nos avergüenza. Colgué. Las lágrimas mezclándose con el sudor de la cabina cerrada. Antonio lo notaba. Por supuesto. Tu familia es como un toro ciego, me dijo una mañana. Mientras pintábamos juntos un mural en su taller, un amante abrazando a otro bajo la luna de Granada. Te cornean porque no ven la belleza en ti. Intenté creerle. Pero el rechazo se filtraba en todo. En las miradas de los vecinos cuando salíamos de la mano por el paseo de los tristes. Susurros de maricones que flotaban como humo. En las llamadas ignoradas de primos que antes me querían. Y en mí mismo. En el espejo del baño donde me veía como un impostor, delgado. De gestos suaves. Nada como el hombre fornido que mi padre soñaba. Antonio me amaba. Sí. Con una pasión que hacía que las noches fueran fuego y los días alas. Pero el amor no borra el vacío, solo lo disfraza. Las semanas se convirtieron en meses. Y el abandono inicial se transformó en una herida supurante. Trabajé de camarero en un bar de tapas cerca de la catedral. Sirviendo albóndigas y vermú a turistas que hablaban de la pasión española sin saber que yo la vivía en carne propia.
Antonio y yo éramos inseparables, caminatas por el río Darro. Besos robados en los miradores. Noches de sexo que me hacían sentir vivo. Deseado. Pero el daga se clavaba más hondo en lo cotidiano. Una carta llegó un día. De mi madre: tu padre está enfermo. Vuelve. Por Dios. Olvida esa aberración. La leí bajo la luz de una lámpara de aceite en el taller. Las manos temblando. Antonio me encontró así. Hecho un ovillo. No vayas, murmuró, abrazándome. Ellos no merecen tu dolor. Pero el lazo sanguíneo es traicionero, tira aunque sangre. Empecé a distanciarme. Sin darme cuenta. Llegaba tarde del trabajo. Excusas tontas sobre turnos extras. Antonio lo soportaba con esa paciencia granadina. Pero vi el cansancio en sus ojos. Las rosas de sus tatuajes pareciendo marchitarse. Javier. No puedes salvarlos a ellos sacrificándote a ti. Me dijo una noche. Después de una discusión por nada, un plato sucio. Un comentario sobre mi familia. Le grité que no entendía. Que la sangre era más espesa que el agua. Que quizás si cambiaba. Si fingía. Se quedó callado. Y eso dolió más que cualquier reproche. Al día siguiente. Encontré una nota en la nevera: te amo. Pero no puedo verte ahogarte solo. Llámame cuando estés listo. Se fue a Málaga por unos días. A restaurar un palacio para un cliente rico. Yo me quedé en el taller. Solo con los fantasmas. El silencio era ensordecedor. Paseaba por Granada como un sonámbulo. El viento de la sierra trayendo ecos de mi infancia, las ferias de abril en Sevilla. Donde mi padre me cargaba en hombros para ver los fuegos artificiales. ¿Cómo había llegado a esto? Llamé a mi madre. Finalmente. Desde un banco en el mirador de San Nicolás. Con la Alhambra al fondo como un sueño inalcanzable. Vuelve, suplicó ella. Tu padre lo siente. Solo quiere verte normal. Normal. La palabra me revolvió las tripas. Prometí ir. Un fin de semana. Para hablar. Antonio regresó esa misma tarde. Oliendo a mar y a pintura fresca. No lo hagas. Imploró. Pero yo ya había comprado el billete de tren. Solo es un viaje. Le dije. Besándolo con labios que mentían. El regreso a Sevilla fue un purgatorio. Mi padre. Postrado en la cama con neumonía. Me miró como a un extraño. Hijo. Croó. Deja esa vida. Encuentra una mujer. Ten hijos. Sé hombre. Mi madre lloraba en la cocina. Preparando paella como si el arroz pudiera unir lo roto. Intenté complacerlos, fui a misa con ellos. Comí en silencio. Evité cualquier mención a Antonio. Pero por las noches. En mi antigua habitación con pósters de toreros que ahora me daban náuseas. Soñaba con Granada. Con sus brazos envolviéndome. Llamé a Antonio una vez. A escondidas: te echo de menos. Vuelve. Javier. Esto no es vida. Colgué. El corazón partido en dos. La grieta se ensanchó. Regresé a Granada con promesas vacías en los bolsillos. Pero mi padre empeoró.
Mensajes diarios, vuelve. Por favor. Antonio y yo discutíamos más, él acusándome de cobardía. Yo defendiéndome con excusas sobre lealtad filial. Una noche. En el taller. Explotó todo. Eres un mártir por gente que te tiró como basura. Gritó, lanzando un pincel contra la pared. Yo respondí con veneno, y tú eres solo un revolcón andaluz que no entiende la familia. El silencio que siguió fue mortal. Salió dando un portazo. Y yo me quedé solo. El mural a medio terminar mirándome con ojos acusadores. Días de niebla emocional. Trabajaba como un autómata, sirviendo cañas en el bar mientras los clientes charlaban de fútbol y corridas. Antonio no llamaba. ¿Y yo? Orgullo herido. Tampoco. Una carta de mi madre llegó entonces. La peor, tu padre se muere. Quiere verte casado. Con una vida normal. Hazlo por él. El pánico me invadió. ¿Casado? ¿Con quién? Imaginé una novia inventada. Una farsa para su paz. Llamé a una prima lejana. Le pedí el favor, fotos falsas. Un anillo prestado. Solo para calmarlo. Me dije. Pero el destino. Caprichoso como un buen de morisco. Intervino. Antonio apareció en el bar una noche lluviosa. El pelo pegado a la frente. Ojos rojos de insomnio. No puedo más. Javier. Si eliges a tu familia sobre ti. ¿Elige? Pero no me arrastres al abismo. Le conté todo, el plan. La farsa. El terror a perder a mi padre sin reconciliación. Su risa fue amarga. Como vino agrio. Eres patético. Te abandonaron por ser gay. Y ahora finges ser hetero para complacerlos. ¿Dónde quedas tú en esto? Me besó entonces. Furioso. En medio del bar. Ajeno a las miradas. Un cliente murmuró maricones. Pero Antonio no se inmutó. ¿Elige? Repitió. Y se fue bajo la lluvia. Esa noche. Solo en el taller. El peso me aplastó. Llamé a mi madre, voy a casarme. Su alegría fue un puñal. Prepararon todo, una novia falsa para la foto. Un viaje relámpago a Sevilla. Empaqué la maleta. El corazón un nudo de espinas. Pero en la estación de tren. Bajo el mismo sol que presenció mi abandono. Vi a Antonio esperándome. No dijo nada, solo extendió la mano. Y allí. Con el pitido del tren aproximándose. Elegí. No subí al tren. En cambio. Tomé el móvil y llamé a mi madre, no voy. No soy el hombre que queréis. Pero soy el mío. Su grito al otro lado fue un lamento. Pero colgué. Antonio y yo corrimos bajo la lluvia hacia el Albaicín. Riendo como locos. Empapados hasta los huesos. Pero la euforia duró poco. Horas después. Una llamada, mi padre había muerto. Neumonía. Dijeron. No de enfermedad. Sino de rabia. De un corazón que no perdonaba. El funeral en Sevilla fue un infierno de miradas acusadoras. Mi madre. Viuda y rota. Me abrazó con frialdad, lo mataste tú. Con tu pecado.
Los tíos murmuraban plegarias. Los primos me evitaban. Antonio vino conmigo. Firme como una muralla. Pero el rechazo era un muro que ni su amor podía escalar. «Vete», le dije esa noche. En el hotel. «Esto es mi cruz». Se negó, compartimos cargas. No las huimos. Pero el veneno se filtraba. Discusiones nocturnas. Yo culpándome por la muerte de mi padre. Él recordándome que el cáncer del alma no lo curé yo. Mi madre nos echó al día siguiente: «No mancharás su tumba con tu sodomía». Volvimos a Granada en silencio. El tren traqueteando como un requiem. La ciudad nos recibió con su indiferencia cruel, el sol brillando sobre la Alhambra como si nada hubiera cambiado. Pero todo lo había. Antonio se hundió en el trabajo. Restaurando azulejos con furia. Las rosas de sus brazos pareciendo sangrar. Yo, paralizado, vagaba por las calles. Culpándome. ¿Y si hubiera fingido? ¿Y si mi amor lo hubiera salvado? Las noches eran peores: sexo mecánico. Palabras ahogadas en almohadas. Un día. Encontré una carta suya en el taller: «No puedo verte destruido. Te amo. Pero me voy a Barcelona. Encuentra tu paz». Lágrimas calientes cayeron sobre el papel. Corrí tras él. Pero el ave ya lo llevaba lejos. Sola de nuevo. Granada se volvió un laberinto de ecos. Mi madre cortó todo contacto. Vendiendo la casa familiar y mudándose con una tía a Córdoba. Mensajes esporádicos: «Ora por tu padre». Yo oraba. Sí. Pero por mí, por el perdón que no llegaba. Trabajé doble turno. Ahorrando para un curso de arte en la Escuela de Bellas Artes. Pintaba en secreto retratos de Antonio. De mi padre con ojos suaves. De mí mismo. Libre. Una exposición local me dio alas: vendí un lienzo. Abandono en la estación. Un torbellino de rojos y azules que capturaba el dolor crudo. La crítica lo llamó un grito andaluz contra el machismo. Antonio llamó meses después. «Desde Barcelona, vi tu cuadro en una revista. Estoy orgulloso». Hablamos horas. Riendo de recuerdos. Llorando por lo perdido. «Vuelve», le dije. «O voy yo». Vino. No con promesas grandiosas. Sino con una maleta y un beso en la estación, la misma donde todo empezó. Mi madre. En un gesto final de amargura. Me envió una foto del túmulo de mi padre: «Él te maldice». La quemé en el Sacromonte. Bajo las estrellas gitanas. No hay finales felices en la vida real. Solo pausas. Antonio y yo restauramos el taller juntos. Pintando murales de amantes entrelazados en las paredes de Granada. Mi madre envejece sola. Su IHN un secreto que quizás un día confiese. Yo. Javier. Camino por el Darro con la cabeza alta. Sabiendo que ser suficientemente hombre no es tornear fieras. Sino amar sin cadenas. Y en las noches. Cuando el viento trae el llanto de los olivos. Me pregunto: ¿valió la pena el fuego? Sí. Porque en las cenizas encontré mi luz. Pero dime, lector, si tu sangre te pide silencio, ¿callarás? ¿O dejarás que el mundo arda por tu verdad? La herida del funeral no cicatrizó de la noche a la mañana, se infectó.
Como esas llagas que los caminantes de la romería del Rocío ignoran hasta que supuran. Volver a la rutina en Granada fue como trepar el Mulhacén con pies heridos, cada paso dolía. Pero el paisaje al final, Antonio esperándome con una sonrisa torcida y una paella recalentada, hacía que valiera la pena. Instalamos un colchón nuevo en el taller. Uno de esos baratos de espuma que cruje como huesos viejos. Y juramos empezar de cero. Sin fantasmas. Dijo él, trazando un círculo protector alrededor de mi ombligo con el dedo. Yo asentí. Pero los fantasmas son tenaces, se cuelan por las rendijas de las ventanas moriscas. Susurrando dudas en el viento de la sierra. Los primeros días fueron de reconquista lenta. Paseábamos por el Carrera del Darro al atardecer. Cuando el río se tiñe de oro y las muchachas con faldas de volantes ríen en las terrazas. Antonio me contaba historias de su infancia en las cuevas del Sacromonte, como su abuela gitana le leía las palmas. Prediciendo un amor que quema como el sol de mediodía. Y aquí estás tú. Bromeaba. Apretándome la mano. Yo respondía con silencios. Mi mente vagando a Sevilla. A la casa vacía donde mi padre había exhalado su último aliento pensando en un hijo que nunca tuvo. ¿Me maldecía realmente? La foto que mi madre envió, su lápida con una cruz de mármol frío, ardía en mi memoria como un carbón encendido. Empecé el curso de arte. Un antro polvoriento en el centro donde olía a óleo y a sueños aplazados. El profesor. Un viejo con bigote de torero y ojos de poeta maldito. Nos hacía copiar frescos de la Alhambra, jardines eternos donde el agua susurra secretos de amantes prohibidos. Allí. Entre caballetes torcidos y estudiantes con piercings en las cejas. Encontré una catarsis muda. Pintaba no con rabia, sino con precisión quirúrgica, el contorno de la estación donde me abandonaron. El perfil de mi padre con mandíbula cuadrada y mirada ausente. Una compañera. Lola. Una lesbiana de Málaga con pelo teñido de rojo fuego. Vio mi trabajo y soltó, esto es jodidamente catártico. Javier. Como si estuvieras exorcizando demonios. Reí. Pero era verdad. Cada pincelada era una confesión. No soy lo que esperabais. Pero soy real. Antonio prosperaba en su taller, un encargo grande llegó de un hotel boutique en el Albaicín, restaurar los azulejos de un patio interior. Escenas de caza y paraísos perdidos. Pasaba horas allí. Las manos manchadas de azul cobalto y verde esmeralda. Tarareando bulerías que hacían vibrar las paredes. Ven. Míralo. Me llamaba por las tardes. Y yo dejaba el caballete para sentarme a sus pies. Admirando cómo sus dedos gruesos, marcados por cicatrices de cortes antiguos, daban vida a fragmentos rotos. Como nosotros. Murmuraba él. Y me besaba el pelo. Oliendo a tierra y a pigmento. El sexo volvió a ser fuego lento. No urgencia desesperada, explorábamos cuerpos como mapas antiguos. Lamiendo curvas que el mundo negaba. Eres mi Alhambra. Me decía. Y por un momento. ¿Lo creía? Pero los hilos sueltos tiraban. Mi madre rompió el silencio un domingo. Un SMS seco, cumpleaños de tu tía. ¿Vienes? Solo familia. El anzuelo era obvio, culpa envuelta en nostalgia. Dudé. El teléfono quemándome la palma. Antonio lo vio, no vayas si duele. Oh, ve y di tu verdad. Fui. Solo. En bus a Córdoba. El paisaje andaluz desfilando como un rosario de olivares. La casa de la tía era un caos de risas falsas y platos de migas con chorizo.
Me abrazaron como a un pariente lejano. Pero las miradas pinchaban, ¿y tu novia? ¿Javier? ¿Cuándo nos la presentas? Mentí con gracia sevillana, pronto. ¿Pronto? Mi madre. Más delgada. Con arrugas como surcos en un campo seco. Me llevó aparte. Tu padre te habría perdonado si hubieras cambiado. Sus palabras fueron un latigazo. Él no quería esto para ti. Respondí con voz temblorosa, y yo no quería su odio. Salió mal, grité sobre el abandono. Sobre el amor que no era pecado. La familia cayó. Y yo huí bajo la luna cordobesa. El bus de regreso, un confesionario rodante. Antonio me esperó despierto. Con vino y aceitunas. Le conté todo. Las lágrimas saladas como el salobre del Guadalquivir. Eres valiente. Cabrón. Dijo. Abrazándome hasta que el alba tiñó las cortinas. Pero el coraje tiene precio. Al día siguiente. En el bar. Un cliente habitual, un taxista machista con aliento a anís, oyó rumores. Oí que tu viejo se murió por tu culpa. Maricón. Vete de Granada antes de que te echemos. El dueño intervino. Pero el daño estaba hecho. Miradas sesgadas. Propinas escasas. Antonio enfureció, denuncia. Joder. Pero yo. Cansado de batallas. ¿Renuncié? Necesito paz. Dije. Él asintió. Pero vi la grieta, el miedo a que yo me rompiera de nuevo. El verano llegó como un horno. El calor ondulando las calles como visiones del desierto. Organizamos una exposición conjunta, mis pinturas crudas junto a sus azulejos restaurados. En una galería diminuta del Realejo titulada Fragmentos de Alma. La inauguración fue un torbellino, amigos de la uni. Lola y su novia. Incluso el profesor con su bigote erizado. Vendimos 3 piezas esa noche. Y un crítico local escribió, Javier y Antonio capturan el pulso herido de Andalucía moderna, amor queer en tierra de machos. Brindamos con manzanilla hasta el amanecer. Bailando flamenco improvisado en el taller. Esto es vida. Jade. Su cuerpo pegado al mío. Sí. Lo era. Pero la vida es un río traicionero, gira y te arrastra. Mi madre escaló, una carta larga. Manuscrita en papel con membrete de la mezquita catedral. Hijo. Sueño con tu padre. Me dice que te perdone. Pero no puedo mientras vivas en pecado. Vuelve. Casa. Ten hijos. Sé normal. El normal me revolvió. La quemé en el jardín del Generalife. Viendo las llamas danzar como sacauntos. Llamé a Antonio desde allí, necesito espacio. Solo una semana. Se fue a Málaga otra vez. Para no agobiarte. Solo. Pinté furiosamente, un díptico de mi padre y Antonio. Uno rechazando. El otro abrazando. La soledad amplificó las voces internas. ¿Era egoísta mi amor? ¿Maté a mi padre con mi verdad? Una tormenta rompió el hechizo. Lluvia torrencial sobre Granada. Truenos que sacudían la Alhambra como ira divina. Antonio regresó empapado. Sin avisar. No hay espacio sin ti. Declaró. Y nos amamos bajo el agua que goteaba del techo roto. Pero al alba. Una llamada, mi madre. En coma. Infarto.
dijeron. Corrí al hospital en Córdoba. Antonio al volante. Su mano en mi rodilla como ancla. La encontré frágil. Tuvo serpenteando su cuerpo. Javier, murmuró al despertar. Perdóname. Lloré. Perdonándola y odiándome. Te quiero. Mamá. ¿Cómo soy? Ella asintió. Débil. Y por primera vez. No apartó la mirada. El hospital de Córdoba olía a desinfectante y a flores marchitas. Un perfume que se pegaba a la piel como culpa no espiada. Mi madre yacía en la cama. Un esqueleto envuelto en sábanas blancas. Los ojos hundidos pero claros por primera vez en años. Antonio esperaba fuera. En el pasillo con linóleo gastado. Fumando un cigarrillo electrónico que no engañaba a nadie. Ve con ella. Me había dicho antes de entrar. Su voz un ronroneo granadino que calmaba tormentas. Pero nada calmaba esto, la mujer que me había parido ahora me suplicaba perdón con labios agrietados. Hijo. Lo siento. Tu padre era ciego. ¿Y yo? Cobarde. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas. Le tomé la mano. Fría como mármol de la mezquita. Y por un instante. Fuimos solo madre e hijo. Sin etiquetas ni rechazos. Ella contó entonces. En susurros entrepitidos de monitores, como mi padre. En su juventud. Había luchado contra sus propios demonios, un hermano gay. Muerto en los 80 por enfermedad. Antes de que el SIDA tuviera nombre en España. Lo enterramos en secreto. Y él juró no dejar que pasara en nuestra casa. El odio no era solo machismo andaluz, era miedo heredado. Una cadena que yo había roto al nacer diferente. Pensé que te salvaría fingiendo. Confesó. Pero te perdí 2 veces. Prometí visitarla. No como el hijo pródigo. Sino como Javier, el artista queer que amaba a un hombre con tatuajes de rosas. Salió del coma al día siguiente. Y aunque el camino era largo, terapias. Reconciliaciones a cuentagotas. Algo se aflojó en mi pecho. No era absolución total. Pero era un respiro. De vuelta en Granada. El otoño pintaba las hojas de los plátanos en tonos ocres. Como si la ciudad se vistiera de duelo suave. Antonio y yo nos sumergimos en el trabajo, la galería pedía más piezas para una segunda expo. Sombras y luces queer. Un título que Lola había sugerido con su risa contagiosa. Pasábamos mañanas en el taller. El moldeando arcilla para nuevos azulejos que escenas de besos robados en plazas escondidas. Yo esbozando óleos de cuerpos entrelazados bajo la luna del Sacromonte. «Mira esto», decía él. Mostrándome un fragmento, 2 figuras. Una con falda. Otra con pantalón. Fundiéndose en un abrazo eterno. Para recordarnos que el amor no tiene bordes. Lo besaba entonces. El barro manchándonos la ropa como pecados compartidos. Pero la reconciliación con mi madre trajo ecos no deseados. Tíos y primos. Alertados por el chisme hospitalario. Empezaron a llamar, ¿es verdad que estás con un hombre? ¿Y la familia? Uno. Mi primo Paco. El de las corridas. Me invitó a una charla de hombres en Sevilla en cervezas y toros. Para enderezarme. Rechacé. Pero el veneno se filtraba. Antonio lo notaba en mis silencios. En cómo me despertaba sudando de pesadillas donde mi padre me arrastraba al infierno flamenco.
No dejes que te roben la paz. Murmuraba, masajeándome los hombros hasta que el nudo se deshacía. Íbamos a terapia juntos. Un psicólogo en el centro con acento catalán neutro que nos hacía desentrañar capas, su miedo al abandono, un ex que lo dejó por una mujer normal. Mi culpa filial como armadura oxidada. El trauma es como un azulejo roto, decía el terapeuta. Se restaura. Pero las grietas quedan bellas. La expo fue un triunfo modesto pero dulce. La galería. Un hueco con paredes encaladas y velas parpadeantes. Se llenó de curiosos, artistas locales. Turistas queer de Madrid. Incluso una periodista del País que tomó notas con ojos brillantes. Vendimos 5 piezas. Y Lola organizó una afterparty en una tetería del Albaicín, té de menta y ocas. Risas que ahogaban dudas. Bailamos hasta el alba. Antonio y yo pegados como imanes. Sus manos en mi cintura guiándome en un tango improvisado. Esto es nosotros. Jadeó en mi oído. Y por primera vez en meses. Creí que sí. Al día siguiente. Un email, invitación a una feria de arte en Barcelona. Vamos. Propuso él. A mostrarle al mundo que Granada exporta amor. El viaje fue un paréntesis idílico. Barcelona. Con su modernismo caprichoso y mar Mediterráneo. Nos recibió como amantes viejos. Paseamos por el barrio gótico. Besándonos en portales donde Gaudí había soñado espirales. Comiendo paella en la boqueria con calamares crujientes. En la feria. Nuestro stand de azulejos y óleos entrelazados atrajo miradas, un galerista de París compró el díptico. Murmurando auténtico. Visceral. Brindamos con cava en un rooftop. Las luces de la Sagrada Familia parpadeando abajo. Te quiero. Javier. Dijo Antonio. Vulnerable bajo las estrellas. No como un revolcón. Sino como mi hogar. Lágrimas pincharon mis ojos, el abandono inicial parecía un sueño lejano. Pero el retorno trajo sombras. Mi madre. Recuperada. Visitó Granada por primera vez, un tren desde Córdoba. Nervios a flor de piel. La recogí en la estación irónico. No. Y la llevé al taller. Antonio la saludó con cortesía andaluza. Ofreciéndole té y pasteles de almendra. Ella lo miró. Escudriñando los tatuajes. Y luego a mí, es. Guapo. No era aprobación total. Pero era un paso. Cenamos en un restaurante con vistas al río, gazpacho frío. Cordero asado. Conversaciones torpes sobre el tiempo y la salud. Siento lo de tu padre. Dijo ella a Antonio. Sorprendiéndonos. Perdí al mío por lo mismo. Él asintió. Y por un segundo. El aire se aclaró. Sin embargo, la grieta familiar no se sellaba fácil. Un primo. Envalentonado. Mandó un audio, tío. Eso de Barcelona es postureo. Vuelve a lo normal. Lo borré. Pero dolió. Antonio y yo discutimos por tonterías, él queriendo confrontar. Yo evitando. Pero la terapia nos salvaba, sesiones donde llorábamos. Reíamos. Reconstruíamos. El invierno llegó suave. Nieblas en las colinas. Y con él. Un proyecto loco, un mural público en el Paseo de los Tristes. Autorizado por el ayuntamiento para promover diversidad.
Pintamos durante semanas. Bajo andamios chirriantes, figuras queer danzando con la alhambra de fondo. Colores vibrantes contra el gris del darro. La inauguración fue mágica, cientos de granadinos. Aplausos. Fotos en redes. Mi madre vino. De pie en la multitud. Sonriendo tímidamente. Estoy orgullosa. Me susurró después. Pero la noche. En el taller. Celebrando con vino y cuerpos entrelazados. Antonio confesó, a veces tengo miedo de no ser suficiente para ti. Lo besé, eres mi estación. Mi hogar. Durmió tranquilo. Pero yo velé. Preguntándome si las grietas, como en sus azulejos, harían el todo más fuerte. El mural en el Paseo de los Tristes se convirtió en un faro accidental, selfies de turistas. Hashtags como amor granadino. Incluso un artículo en ABC que lo tildaba de revolución sutil contra el tabú. Caminar por allí era surreal, ver mi trazo un beso bajo olivos reflejado en ojos ajenos. Validado por la ciudad que una vez me había herido. Antonio bromeaba, ahora eres famoso. Mi Picasso queer. Pero la fama efímera trae envidias, un grupo de machistas locales. Esos que beben en barras oscuras y sueñan con glorias pasadas. Vandalizaron una esquina, pintaron maricones en rojo chillón sobre una figura. La policía lo limpió al día siguiente. Pero el mensaje caló, el progreso es frágil como cristal de Bohemia. Mi madre, fortalecida por visitas semanales, empezó a abrirse más. Llevaba croquetas caseras al taller, sentándose en un taburete a ver cómo Antonio y yo trabajábamos. Tu padre hubiera odiado esto, decía a veces, pero con un tono reflexivo, no acusador. Una tarde, trajo fotos antiguas, yo de niño, con un delantal de pintor, sonriendo junto a mi padre en una feria. Siempre fuiste artista, murmuró. Lágrimas compartidas. Un abrazo torpe. Antonio observaba desde la puerta. Su presencia un puente silencioso. Gracias por no rendirte con él, me dijo ella una vez, refiriéndose a mí. Era lo más cerca de una bendición que tendría. Pero el pasado no suelta fácil. Una carta de un abogado llegó, herencia de mi padre. Una casa en Sevilla y algo de dinero. Con una cláusula absurda, condicionado a un estilo de vida tradicional. Mi madre la había ignorado. Pero el primo Paco la remejió. Véndela. Hijo. No dejes que te controle desde la tumba. La vendí, donando la mitad a una asociación LGBT en Andalucía. La otra a mi madre para su vejez. Paco enfureció, traicionas la sangre. Bloqueé su número, la sangre no justifica veneno. Antonio y yo planeamos un viaje, Roma. Ciudad de ruinas y pasiones eternas. Volamos en primavera, cuando Granada florecía en rosas y azahares. Roma nos engulló, el Coliseum al alba. Pizzas carbonara en trattorias escondidas. Besos en la Fontana di Trevi donde los deseos se tiran al agua. Pide algo. Me retó Antonio, echando una moneda. Que nunca nos abandonen. Susurré. Rió, demasiado tarde para eso, ya lo hicieron. Y aquí estamos. ¿En el Vaticano? Ironía suprema. Compramos rosarios para mi madre. Riendo de la hipocresía papal. El sexo en nuestro hotel era perezoso y profundo. Sábanas revueltas como mapas de conquistas. De vuelta,
El taller bullía, encargos de murales en escuelas. Talleres para jóvenes queer. Enseñábamos a chicos como yo había sido, cómo canalizar el dolor en arte. Cómo decir soy gay sin que tiemble la voz. Un chaval de 16. De un pueblo en las Alpujarras. Me confesó, mis padres me echaron. Como a ti. Lo abracé, sobrevivirás. Y amarás más fuerte. Antonio observaba. Orgulloso. Sus rosas tatuadas pareciendo florecer. Pero el clímax se gestó en lo cotidiano. Mi madre anunció una visita larga, mudarse a Granada. A un piso cerca del Albaicín. Quiero conocer a tu mundo. Dijo. Pánico y alegría mezclados. La semana de su llegada fue un torbellino, limpiamos el taller. Cocinamos paella para 3. Paseos por la Alhambra donde ella señalaba jardines y recordaba romances de juventud. Una noche. En cena. Soltó la bomba, Antonio. ¿Me perdonas por juzgarte? Él. Con su gracia natural. Brindó, señora. El perdón es como el vino, mejor con tiempo. Lágrimas. Risas. Un abrazo grupal que sellaba heridas. Sin embargo, la tormenta acechaba. Paco. El primo. Apareció sin avisar en el taller, borracho. Ojos inyectados. Esto es una aberración. La familia se avergüenza. Empujó a Antonio. Quien se defendió con puños de pintor. Yo intervine. Gritando, fuera. El abandono fue de ellos. No mío. La policía llegó. Pero el daño, mi madre. Testigo. Se desmayó del shock. En el hospital. Nos miró, acabó. Javier. Elige tu familia nueva. Paco fue arrestado por agresión. Pero el eco duró. Antonio se recuperó con moretones. Pero el alma herida. No puedo más con esta mierda. Confesó una noche. Quiero irnos. A Madrid o Barcelona. Donde no nos miren como bichos. Dudé, Granada era mi raíz. Mis murales. Pero el amor exige sacrificios. Vamos. Dije. Empaqué pinceles. El azulejos. Mi madre. Desde su cama. Bendijo, vive. Hijo. Por los dos. La mudanza a Madrid fue un exilio voluntario. Como esos moriscos que Lorca cantaba. Dejando atrás palacios por promesas de libertad. Cargamos un camión con lienzos enrollados. Cajas de pigmentos y el colchón crujiente que había visto nuestras guerras y paces. Granada se despidió con una lluvia fina. El Albaicín empañado como un sueño borroso. Mi madre nos acompañó a la estación, sí. La misma. Abrazándonos con brazos que ya no temblaban. Llama. Antonio. Cuida de mi chico. Él sonrió, como a un tesoro. Señora. El tren partió. Y con él. El peso de los olivos y las miradas sesgadas. Madrid nos recibió con su bullicio caótico, metro atestado. Churros en la Plaza Mayor. Un piso diminuto en Malasaña donde el arte calleño gritaba desde las paredes. Alquilamos un estudio compartido. Un loft con techos altos y luz que entraba a raudales. Perfecto para crear. Antonio encontró trabajo restaurando fachadas modernistas en El Retiro, yo
Dando clases en una academia queer. Enseñando a pintar el dolor como catarsis. Bienvenidos al caos. Bromeaba él. Mientras desempaquetábamos. El olor a cartón mezclándose con el de kebabs de vecinos marroquíes. La ciudad era un bálsamo y un desafío. Aquí. Las parejas como nosotros eran comunes, manos entrelazadas en el Pride. Bares con banderas arcoíris. Pero el anonimato traía soledades nuevas. Echaba de menos el río Darro. Las cuevas gitanas, Antonio. El calor de la sierra. Discutíamos por tonterías el ruido de la Gran Vía. El precio de los tubos de óleo. Pero la terapia continuaba por Zoom. Un hilo que nos unía. El cambio es crecimiento. Repetía el psicólogo. Y poco a poco. Lo creíamos. Mi madre visitaba mensualmente. En ave relámpago, paseos por el Prado. Donde Velázquez nos guiñaba el ojo desde sus infantes. Tu padre amaba estos cuadros. Decía. ¿Y ahora? Sin amargura. Paco. Desde la cárcel por reincidencia, otro altercado en una taberna. Mandó una carta de arrepentimiento, me equivoqué. Primo. Sé feliz. La leí en voz alta a Antonio. Quemándola después en un parque, el perdón es mío. No tuyo. El arte floreció. Una galería en Chueca nos dio un contrato, serie Exilios íntimos. Óleos míos con azulejos incrustados de Antonio. La inauguración fue un torbellino, flashes. Cava derramado. Un beso nuestro en portada de un fanzine local. Vendimos todo. Y con el dinero. Compramos un piso pequeño en Lavapiés, multicultural. Vibrante. Con balcón a un patio de luces. Allí. Plantamos un olivo en maceta. Un pedazo de Granada en el corazón de Madrid. Pero el clímax no fue en lienzos. Sino en carne viva. Una noche de invierno. Tormenta sobre la capital. Antonio colapsó, pánico. Hiperventilación. El fantasma de abandonos pasados resurgiendo. No soy suficiente. Jadeó. Acurrucado en el suelo. Lo abracé. Recordándole Roma. El mural. Cada cicatriz compartida. Eres mi estación. Mi todo. Llamamos al terapeuta de emergencia, amaneció hablando. Liberando miedos como pájaros. Al día siguiente. Propuso matrimonio, no legal, eso es papeleo. Sino nuestro, votos en el retiro. Bajo un sauce llorón. Con testigos de Lola y un amigo de Barcelona. Javier. ¿Me aguantas para siempre? Sí. Cabrón. Para siempre. Mi madre fue la sorpresa, llegó con un anillo de mi abuela. Para quien te haga feliz. Lágrimas colectivas. Un picnic con tortilla y vino. La vida se asentó, proyectos conjuntos. Viajes a Granada para ver a mi madre. Llamadas con Paco en libertad condicional. El abandono inicial era una anécdota lejana. Una grieta que el tiempo había dorado. Los años en Madrid tejieron una tela nueva. Con hilos de rutina y sorpresas, el olivo en el balcón dio aceitunas amargas que Antonio convirtió en aliño. Mi madre se mudó cerca. A un piso en Usera con vistas al Manzanares. Y Paco. Redimido a medias. Nos visitó una vez. Torpe pero sincero, perdón. ¿Tíos? La vida es corta. No fue abrazo fraternal.
Pero fue cierre. El arte nos sostuvo, expos individuales en Bilbao. Colectivos en Lisboa. Un libro de mesa sobre arte queer ibérico, que citaba nuestro mural granadino como icono. Antonio y yo envejecimos en tándem, arrugas en las comisuras. Canas en su pecho tatuado. Mi pelo largo recogido en coleta. El sexo se volvió sabio. No urgente, caricias que contaban historias. No solo deseo. Adoptamos un gato callejero. Un siamés tuerto que ronroneaba como un motor andaluz. Y lo llamamos Granada. Mi madre lo adoraba. Horneando galletas para su nieto peludo. Llamadas semanales, cuéntame de tu vida. Hijo. Feliz. Sí. Mamá. Tú lo hiciste posible. El retorno a Granada fue cíclico, veranos en el Albaicín. Restaurando el viejo taller que alquilamos a un joven artista. Caminábamos por la estación. Mano en mano. Riendo del pasado, aquí nos abandonaron. Y mira, renacimos. La ciudad. Indiferente. Seguía su ritmo, flamencos en el Sacromonte. Turistas en la Alhambra. Vientos que susurraban verdades antiguas. Un día. Bajo el sol de la Plaza Nueva. Antonio se arrodilló de nuevo. Juguetón, renovemos votos. ¿Viejo? Lo hicimos. Con mi madre testigo. Un picnic de jamón y queso manchego. Al atardecer. Desde San Nicolás. La Alhambra nos miró, rojiza. Eterna. Testigo de amores que sobreviven abandonos. Hoy. En Madrid. Pinto mientras él cocina, aromas de ajo y pimentón flotando. El gato duerme a mis pies. Y pienso, el hombre suficiente no es el que no rompe, sino el que se recompone. Mi padre. Donde esté. Quizás sonría. O no. Pero yo sí. Con Antonio a mi lado. El mundo un lienzo infinito. ¿Y tú? ¿Dejarías que un abandono defina tu pincelada final?